Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma i d-ttawiɣ akka berra lluku-inu. Donc, s wudem unṣib, atan Ɛezdin Ayt Ǧudi ad yuɣal ar terbaɛt n la JSK comme, donc, directeur sportif, d ayen i d-yeffɣen s wudem unṣib i la page officielle n la JSK, anda d-iban netta akked Ɛacur Cellul, aselway n la JSK. Donc, Ɛezdin Ayt Ǧudi ad d-yuɣal comme directeur sportif. Ɛezdin Ayt Ǧudi, uqbel ad as-nini la fonction akka am takini de directeur sportif, iɛedda surtout d asleɣmay aṭas n trebbuyaɛ, gar-asent la JSK, anda iɛedda ma drus rebɛa iberdan. Rebɛa iberdan, mbeɛd ad awen-id-nawi ttfaṣil n wayakini. Tura ad nxebber kan belli d ayen, c'est officiel, Ɛezdin Ayt Ǧudi ad yuɣal directeur sportif à la JSK. Ɛezdin Ayt Ǧudi yesɛa 56 iseggasen di leɛmer-is. La fonction taneggarut yesɛa d asleɣmay di la JSM Tiaret. Donc, voilà, umbeɛd iɛedda diɣenni di la JS Bordj Mnayel comme président du club. Aṭas n trebbuyaɛ i d-iɛedda, i yexdem comme entraîneur, yewwi des titres, ladɣa d l'USMA, d Sṭif, akked la JSK, yewwi des titres de champion, yewwi diɣenni un titre de Coupe d'Algérie d l'USMA, finaliste netta akked la JSK sin iberdan. Donc, le palmarès-ines meqqer, u diɣenni yeqdec aṭas imekwan, donc yesɛa une très grande expérience. Tura, bien sûr, amek il va traduire cette expérience sur le terrain au profit de la JSK. Wakini ad d-ibin ar zdat. Wwiɣ-awen-id kan akka s lɛejlan akini, waḥed n ssaɛa d nnefṣ ayaki i d-yeffeɣ lexbar belli dayen s wudem unṣib Ɛezdin Ayt Ǧudi yenstali-t Ɛacur Cellul comme directeur sportif la JSK, à la place n Ǧamal Mennad i iruḥen, akken teẓram. Est-ce que imḍebbren nniḍen ad qqimen neɣ ad ruḥen, ladɣa le manager général akked l'entraîneur Lmayda, ma ad yeqqim neɣ ad t-beddlen, wakka ad d-ibin ar zdat. Tura, l'essentiel, donc, ilaq ad teẓrem belli Ɛezdin Ayt Ǧudi ad d-yuɣal s wudem unṣib ɣer la JSK. Yeqqel-d dayen, c'est officiel. Donc, yuɣal-d, en même temps, donc, la JSK tettheggi i temlilit contre le Mouloudia n Lezzayer ass n 6, ass n 6 janvier yakini, ɣef 6 n tmeddit. Donc, voilà, ad nuɣal s ttfaṣil akkit ɣef temsalt akini, ladɣa, donc, le parcours-ines, akked diɣenni d acu yebɣa ad t-yexdem, d acu les déclarations i d-yewwi, voilà, ad d-nawi akkit ɣef wayakini, qqimet-d yid-neɣ dima, Kabylie News Télévision, xas akka nella berra, nettawi-d isallen, xas yella ẓẓdiḥ tettwalim yettɛeddayen deffir-nneɣ, donc, quelles que soient les circonstances, nekkni, bien sûr, nxeddem leqdic-nneɣ. Nugad kan ad d-iɛeddi wabɛaḍ ar deffir, ad aɣ-d-yefk tiyita. D ayen kan i nettkukru, ma ayen nniḍen, aql-aɣ am iderwicen, aql-aɣ dakini, tettaṭṭafem-d, tettwalim-d, aql-aɣ zdat la mairie taqdimt, bien sûr, ar deffir-nneɣ tettwalim-d lbâtiment-nni aqdim, i s tettwassen Tizi Uzzu, yedda-d les cartes postales d wayen nniḍen. Donc voilà, ttuɣ d acu kan i bɣiɣ ad awen-t-id-rnuɣ ɣef temsalt-agi n la nomination. Ah, les réseaux sociaux, les réseaux sociaux, les premières réactions déjà sur la page n Facebook n la JSK, anda d-fkan lexbar-agi neɣ asali-agi. Bḍan, llan wid k-yennan mreḥba yes, bien sûr ad d-yawi un plus, c'est une personnalité, tettwassen la région, et cetera. U llan wid k-yennan ur numin ara, c'est am akken ruḥen zik, wid iruḥen zik i d-yettuɣalen tura u xlaṣ. Donc, Les gens, ils sont partagés, mais tura, bien sûr, d lxedma-s. Ilaq ad d-ibeggen dès les premiers matchs, ad d-ibeggen, ad d-ifk la touche-ines ula d netta ɣef wayagi, surtout le mercato-yagi n ccetwa, d acu n yimyuraren, ma ad d-awin imyuraren, neɣ amek ara qablen tilufa. Attan la JSK deg umkan wis 12. Attention, attention. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.